Majo, pa sretan ti nađendan. 5. nađendan. 5 godina smo zajedno. 5 godina ljubavi moja. Ajde malo da te ljudi vide. Ajde malo se slikaj. Pokaži kako si lijepa. Pokaži da si istinska krasotića. Koliko si ti nama uljepšala život? 5 godina. 5 godina, ljubav moja. Voliš se tu mazit, jeli? Ajde, malo se. Pokaži kako imaš lijepe prkiće, lijepe bojice. Sve pokaži, sve. Šapice. Nikome te ne damo. Ni beskrajno te volimo. Sretan nađendan, draga Majo. Tu ćemo mazit. I feštaš danas? A koliko već dana feštaš? Kad si počela feštat? Reći svima. Kad je fešta tvoja počela? 7 dana unaprijed i 7 dana unazad će se feštat. Jel tako? Pa nije svaki dan 5. nađendan. I kupili smo paštetice koje Maja puno voli, poslastice i Maja časti sebe i svoje prijatelje. Majo, sretan ti 5. nađendan.